Juju bekkunore, ecche video bot Baisora adamottun Koruna Kumar Chakma jugedi Assamot Chakmagun hengori elak ba hengori agon, siyen ekka suni se. Tara Assamottun Mizoram aro Tripurat Forest Department-ottun daba hene jei peyondoi. Se porendi sittun aro Assamot porong icchondoi. Assamot tara Bharot saden obar akkennittun duri elak. Bharot saden ona por 1952 tarar aju pijugune Assamot vote don. Hintu ikko tara je jaganit elak, se jagani nanu hole no atton. Hitte tara hon aino under-e guri ba hi gurine se jagani pebak hobor no pan. Senotte tarare Bodh Gayattun Chakma mondiror Priyopal Bhante jaga madi aro onyo onyo subide pebatte sahajjo gorer. Jai hok, hodani suni se. Haje andolon oye, andolon onei oi 1952 ingrejit haje vote oye. Sittu dhorine haje amar atte bap ei Assamot elak ebong Mizoram elak ebong Tripura elak. Te kintu ami, amar ecche rejjo nei, jaga nei, haje hissu nei amattun. Karon hittey nei, ecche ekkan hoda agede. Amar ekko ain adaloto manuj nei, sikka joggota ekko, ecche sorkar loi ecche hoda hobar ekko manuj nei. Senotte mile ami, ecche ami Changmagun jidukkani Assamot agi, ecche amar ain adaloto ekko manuj nei hinei, ecche hakkene ami Assamot er forest-o jagat thelli, forest-e hede der, hede dinedi ebong Mizoram jer. Mizoramottun Mizoune no ragadon, elloi aro ecche ekkan ora Tripura. Tripura sorkare no ragar, aro ecche Assamot. En gotte gotte ecche ekkan hoda onek bojor, ecche 1947 dinot nuri ecche baba ecche roi, ronne sittun dhurinei amar jaga jobin nei. Ecche ekkan hoda jaga no thele ghor huttun thedo. Jaga nei, amar ghoro nei. Te senotte ecche tumiyo sinte guri so, tumi bekkune jana goto. Ecche ittun 1971 ingrejit ami ei je Baksorattun Mizoram gelong. Mizoramottun Mizoune no ragenei aro 1980 ingrejit ami aro ei Baisorat ecchei. Baisorat eniyo tobu ami ecche forest-e hakkene amare ghor bange der, hakke ei der, hede der, hakke obon gore, hakke iyan gore. Tobu je agi. Ecche thake thake ecche prai 40 bojor olong. Ei jaganot ami Baisorat Mizoramottun ei 40 bojor olongi. Te oleyo amar huno jone haniye nei amatte, amar ekko sikkota nei, ekko hono ukil berettor nei. Te thake thake emon somoye haje, iye, amar Priyopal Bhante holode tumi ei goro, sei goro, edokke tomare buddhi dong. Te ami tattun ekkena buddhi penei bei, te ekkena amare te amar te alu dinei di, se alu bole ami ecche ekkunu ta hodan dhorinei, te jokhon amare alu dilo, tei amar Bhogoban olo. Te tar iye, ta hodar ecche maninei ami judi soli, judi ekkan bekkune ega jukti te judi maninei soli, kintu asa gorong ei jagan ami pebong, sorkarottun pebong gurinei mor iyan olode asa, ei mor hoda olode. Te mane hoide bekkunottun aja thelode ai, te amiyo endekke gurinei lega legi gorir, ar guri guri thebong ami sob somoi. Te baki jigune ama video bo degodon ba ami endekke gorir, bekkune guribade ai endekke gurinei legally jini hamani oi, Bhante jini hoi amare guribatte, sini guribonge ai ami bekkune. Te itturone ami thum guri dibonge ai.